Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Dahil ang balita hindi tumitigil, dahil ang balita tuloy-tuloy na nangyayari, dapat alam mo ang latest, kahit ang mga taong nasa likod ng balita. Kaya makibalita kay Señor Balita! Araw-araw, Lunes hanggang Biyernes, kasama si Ray Pacheco, live na mapapakinggan sa DWIZ. Panoorin ang live sa Aliw 23 at naka-live din sa DWIZ Facebook, YouTube at DWIZ News website. Kaya mga senyorito at mga senyorita, mga senyor, mga senyora, makibalita na kay Señor Balita, Monday to Friday, alas 3 ng hapon. Bahagi pa rin ng DWIZ News Hapon Highlights. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. What's up, Pilipinas? What's up, Pilipino? Sana diretso ang araw mo na payapa, tahimik at maunlad. Tara, sali ka na sa programang may usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran sa Up, Up Pilipinas. Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Pilipinas. Kasali ang lahat sa kwentuhang pambayan. Live na live sa DWIZ Manila. Live din sa Aliw 23 Free TV. At pwedeng i-follow sa lahat ng DWIZ Facebook, YouTube, at pwede ring mapanood sa DWIZ News app. Kasama si Retired Brigadier General Jerry Zamudio at ang batikang broadcaster na sina Andy Vital at Emil Carrion. Up, Up Pilipinas! Usapang pangkapayapaan, usapang pangkaunlaran, Pilipinas. Tuwing Tuesday to Friday, 7 p.m. Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento o opinyon sa aming mga text line, 0908-136-6060, o tumawag sa aming hotline, 470-1750 to 54. Karambola Nationwide. Para diretso na alive ang umaga mo. Para diretso na buhay ang dugo mo. Para diretso na ang bangon at trabaho na agad-agad. Iaarangkada na namin ang mga balitang kailangan mo. Ibibigay na namin ang mga impormasyong pinaka-latest, pinakabago, pinag-uusapan, trending, viral. Arangkada Balita, live sa DWIZ Metro at Mega Manila, DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News account, Facebook, YouTube, at DWIZ News website. At panoorin din ang live nationwide sa Aliw 23 Free TV. Arangkada Balita. Arangkada na sina Drew Nasino at si Ate Juday, Judith Estrada Lerino. Gising ang morning mo sa Arangkada Balita. Live araw-araw, Monday to Friday, 5 a.m. DWIZ. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the Morning. Orly in the Morning. Orly in the Morning. 11 minutos kasumpalan na alas 6 ed kabuasan, pangiparungtal na programa tayon Orly in the Morning. Kantabay tayod technical side, Kaili Garcia. Agka man-resign, ha? Agka man-resign, kapit to ko si Presidente Bongbong Marcos. Agto ya kono man-resign. Tan agto met gabay so wampa-hair follicle test. Lapu lantid say mismon agi to nia o atsi to nia ya Senador Imee Marcos so angipalapag ya say presidente et manggagamit na iligal ya droga. Diman mismo ni ed Malacañang. Arum ni ra ya headline news tayo. Say bansa kasi na Pilipinas, atateng agagi mi ra, et mipipiligro ed ontan la ya agka natanto no anto so kanunotan na say presidente, no kasi aray desisyon iran gagawaen to nia et makatonungan ya nayarin aya et threat ed national security. No mambilang, atateng agagi mi ra, et mandispalinghado ira ratay desisyon, lautla ta amayamay a probleman arapen na bansa, sakey la tan so getgetan odino pambubuli na China ed bansa tayon Pilipinas. Apaldua-paldua so opinyon nilira ed satay ginawa nen Senadora Imee Marcos ya pangibulgar. Inamin to lan talaga ed publikod karakel na saray totoon akila ed satay rally ya manuusar ya na satay iligal ya droga. Diad balitad lokal, inlatag nen Mayor Alfie Soriano na Malasiqui iray proyekto, projects, tan programa to nian nilira ed satay tatawagen ya Asenso Malasiqui. Gagawaen met so malaknaban ya improvement, development ed satay Malasiqui Municipal or Malasiqui Community Hospital. Dakel met la ray equipment, medical equipment ya planon saliwen. Ta piano parad sararatay outpatient tan nayarin saramay na-confine iran mansakit ya kabaleyan tod tan ed baley na Malasiqui. Malaknaban met la so gagawaen ya development ed Municipal Plaza. Wala met la ray blueprint ya plano nilira ed panginan na sararatay ambulant vendors. Tan nayarin ipasilong ed build, operate, transfer so panggawa na satay merkado ed abitlan munisipalidad. Dakel iraratan ya inlatag ya programa, proyekto parad asenso da Malasiqui, narengelan tayo nani iraratan ya palapag nen Mayor Alfie Soriano. Naimbag na bigat, naimbag nga agsapa, kadakayo amin, Apo. Good morning. Good morning. Magandang, magandang umaga po sa inyong lahat.